Añára yián hoói fari de duniyair mazé ekkán kintu keén dec asé, ziyánor mazé pablikolla, decóitta maincólla honó azazi nái. E dec yían óilde ki North Korea. Zeén niki añárar Arkanor mazé yó Ruáingalla bóliyoré 1990 zobanar mazé kintu uggúa kanun banail. E kanun íba kiyén hoilé, zeén niki honókkan Ruáingar górot zodi furedde óile, manúic íbattú noóile ziyól háça foribó, noóile manúic íbattú thiañ gunári diya foribó. Tóile azi añára éilla North Korear hokkán decóitta maincóre sóoli rakíbolla bóliyoré, kontrol goríbolla bóliyoré kanun banaiyé dé, íinoré zuaikká sai. Nombor 1, North Korear mazé honó uggúa manúic zodi dec félaiyóre oinno ekkán decór mazé dáito saá de óile, foóilar fasthík ítarar femili membarottú honó zonottú yíanor hóbor hókumotóre diya foré. Ossé zodi hókumotóre hóbor node de óile, bódda sáza de. Yá yó ódode éilla 1981 mazé North Korear Kemp 14 jeilor mazé uggúa fuar zonom. Ze fuawár nam óilde ki Shim Dong Yuk. Fua íba jeilor mazé nizor zanoré basaibálla bóliyoré gas, undur, einla einla ziníc ókkol hái háiyoré mazíla mikká ó. E jeilor mazé 20,000 foijjonto kedi ókkol asé. Ar din ze sulor mazé fua íbar boiyos 13 bosór óiye, e sulor mazé kintu fua íbar maa de ar uggúa bái loiyoré dáibolla bóliyoré mocuwara goré. But ze sulor mazé dáibolla mocuwara goré, e sulor mazé Shim Dong Yuk hoiyé dé fua íbaye fúinne. Fua íbaye fúnonor fore ofisar ókkolóre lagai di féle. Mani añár maa de bái intú dáibolla bóliyoré saár. Tóile yíanttú háñt mac fore zedúkkun kedi ókkol asé ítara beggínoré fúainna zobinor uore aníyoré tíya garái raké. Toi ére bítottú fua íbar maa de báiyoré neelaiyoré guli mariyoré mari féle. Toi fua íbaye báippil dé ki, aññí maa de báiyor hotá hoilé añáre ekká hána fina dibou, rahám goríbou. But saádde éilla noó. Fua íbar muúntu yá uggúar báiyor de maaré guli mariyoré kotól gorí féle. Toi fua íbaye yíanttú ziyólor mazé thaim háitte háitte, bosórottú bosór, bosórottú bosór zaite zaite 2005 mazé fua íba jeilottu nize baze dái zagói. Toi dár mazé kamiyab ói zagói. Nombor 2, zeén niki North Korear mazé hár ekkán góror mazé North Korear ze hodin guzuri giyói dé raza ókkol accíl, ítarar fotúre debalor mazé beggúnottú aró usol ketagorir mazé tulí raká foré, lotkai raká foré. Zeén niki ítarar fotúr ate hasé honó penting, honó sába tái nofaribóu. Beggúnottú aró usol ola fotú ítarar gín uwá foribóu. Yíanor ekkán cóñço ekzampol, zeén niki 9 januari 2020 bosór ibár mazé North Korear mazé ekkán góror mazé fisóttu oin zole, oin dóri zagói. Asimbir mazé ze sulor mazé oin dóri zagói, é sulor mazé góror mazé maye becá becí duadi gorónor fore ze duwá fua asé, é dunuwáre basai féle, but ze uggúa North Korear lidar asé, Kim Jong Un, yá uggúar fotúre basai nofaré, fotú yían furi zagói. Yíanor zoriya kintu maiyafua íbaré foijjonto sáza diyé. Ére kanun hoillá fuainna basai faribá dé, North Korear ze uggúa lidar asé, íbaré oinottú basa foribóu. Íbar fotú foijjonto fura di nofaribóu, furattú basa foribóu. Nombor 3, North Korear mazé zar zar boitta te te zattú zeilla zeilla mone hoó, éilla mone goríyoré sul haçi nofaré. Zar ze estail loi, é estail motafek sul haçi nofaribóu. Ekzampol, yiáñttú asé dé sul haçar dizain eddóilla, aññí zodi saidde óile éilla sul haçi nofariyúm. Hókumote ze uggúa sul haçar dizain banaiyé, íba motafek sul haça foribóu. Zeén niki honóggua maincé, honóggua pabilike yó North Korear ze uggúa lidar asé Kim Jong Un, yá uggúa sul haçaré yó kopi gorí nofaribóu. Tóile yián loiyóre añára buzí faridde North Korea hoóde dec yíanor mazé insánolla azazi hoilla hótom óigiyoi, tuthúle azazi nái de yían añára buzí faijjí. Eilla hokkán kanun kintu añárar Bormár mazé, Arkanor mazé Ruáingga musúlman ókkolólla yó accíl. Allaye zodi óiyate basai rakédde óile, eilla uggúa bídiyo onorár muúntu aním. Assalamu alaikum.